Мархатааҕы оҕо Хатыҥчаана телестудията 1996 сылтан тэриллэн үлэлиир. Уон үһүс сылын Иванов Анатолий Герасимович салайар. Элбэх үөрэнээччи оҕо телестудиятыгар дьарыктанан үлэлээн ааста. Сылын аайы кылаастар, кылгас игровой художественнай киинэ уһулаллара үгэскэ кубулуйда. Бүгүҥҥү биэриибэр мин Мархатааҕы Хатыҥчаана телестудия диктора Маша Егорова Костя Васильев туһунан кэпсиэм. Костя Марха орто оскуолатын тохсус кылааһыгар үөрэнэр. Кини кыра эрдэҕиттэн араас киинэлэргэ уһуллар, маҥнай кылгас эпизодтарга, онтон сүрүн геройдарга оонньуур. 2005 сылтан «Олбуор оҕолорун остуоруйалара» диэн рубрикаҕа араас остуоруйалары кэпсиирэ. Онтон билигин сонуннарга уонна араас биэриилэргэ дикторынан үлэлиир. Генриетта Кирилловна, мин Костя туһунан биэрии бэлэмнии сылдьабын. Баһаалыста оҕоҕут туһунан кэпсээ эрэ. Костя кыра эрдэҕиттэн сытыы-хотуу, саҥалаах-иҥэлээх, мэник да диэххэ сөп оҕо этэ. Онто билигин бырааттарданаан, балтыланан ыал улахан оҕото. Аҕабыт ыраах сылдьар буолан, кини дьиэ ис-тас үлэтин барытын кини толорор. Оскуолаҕа үөрэнэ киириэҕиттэн кыра кылааска сылдьан бастакы киинэтигэр уһуллубута. Онтон кэнники киинэтин сөбүлээн алта киинэҕэ уопсайа уһуллубута. Эһэлээх эбэтин агитациялаан эмиэ киинэҕэ уһуллубуттара. Биһиги паапата биһикки оҕобутун поддержкалаан эмиэ биирдии киинэҕэ уһуллан турардаахпыт. Онтон кэнники Хатыҥчаана телестудияҕа үлэлии киирбитэ, билигин сонуннарга үлэлиир. Костя бэйэтэ сонуннарга үлэлиир, наһаа эппиэтинэстээх диир. Мин оҕом үөрэҕин кытта онно-манна барытыгар сатыырынан кыттар. Онно бириэмэтин сөпкө аттарар буолла дии саныыбын. Уонна ийэ киһи быһыытынан оҕом инникитин идэтин сөпкө талаан, киһиттэн туох да уратыта суох дьон-дьон курдук киһи-киһи курдук сылдьыан баҕарабын. Генриетта Кирилловна кэпсээниҥ иһин баһыыба. Көмөлөспөккүн дии. Оскуолатын үөр тоһордоохторуй бу? Үөрэхтээдэх саха үөрэппэтээн эйэмин ханта сатаан диэхпин Бөөн хоппоту. Бүнэ кырдьаҕан итиннэ бүрүнэ бүрүнэ сылдьан да ыл кэл уруоккун аах. Уруок биэрбэтэхтэрэ. Ийэ куруур оһуо, дьиэ уох диин куруур. Кэл манна отон. А? Доҕоор, онон кэл диибин. Туох диигиний? Кэл диибин де. Ручкаҕын тэтээкинин хостоо, дневниккин. Оо, тэтэрээти дьириэн. О, мин ручкам кэбиимэ диибин диэн оҕо, эммекке бииппитти. Икки онтон хаалбыт ручка бүтті бу. Дневниги? Хүт албыт. О, хүт аалбыт киниэне барта. Тугуда хуттара бааны. Бэрэ манна үтүккэ бар. Оо, биһиэни батта эргэ буоллаа дии. Хаата хачытыга буолан хаһыкка да хоннуга. Олох былыргы өскүөтүнэ хаһыт эби. Чэ буоллун. Манна бастаан мин аалбын иһит ноҕо. Онто суруйар хэптэ. Коммунистическай удаанньыга, үүтү ыаһыҥҥа, сүөһүттэн үрдүк бородууксуйалыыга таһаарыылаахтык үлэлээбитин Саха Верховнай Советын Президиумун Бочуотунай грамотата, махтал суруктара, Социалистическай куоталаһыы кыайыылааҕа, бастыҥ ыанньыксыт дастабырыанньалара үлэҕэ килбиэнин иһин медала туоһулууллар. Аата уһунун акаары баҕайы суруйбаппын. Ылла хоһууруй, ууруй. Ас ыл тэтэрээккэ. Диктаҥҥа акаары баҕайы. Дьоно киһини бэйэтэ толорор отой үттү тутан кэбиһиэ. Хуруйдиибин. Коммунистическай Коммунистическай О, бу буочарыан, о, пахайбы. Маны үөрэтэн дьүһүлүллэрдэ. Хай. Бу туох диэн тылый? Уну такаата коммунист партия диэн баар, оны хуртарам мин. Хуруйдун да? Коммунистическай, социалистическай, Социалистическай. Дэриэбинэ сонуннара. Биһиги дэриэбинэҕэ пожарнай депо аһыллар буолла, онно үлэҕэ киирээри 9 киһи доруобуйаларын көрдөрө сылдьаллар. Ийэ тыл диэн оройуоннааҕы күрэхтэһиигэ Марха төрүччүтүн лидера Катя Васильева «Кэскиллээх этээччи» номинацияҕа Олунньу тигистэ. 5-6 күннэригэр Хорула Дьиикимдэ Егор нэһилиэгэр Федоров олунньу аатынан 7 күнүгэр эдэр тустуу ыччат сылын көрсө күрэхтэһиитигэр талааннаах Марха оройуон оскуолатын эдэр спортсменнара ыччаттарыгар фестиваль Иванов буолла. Лёва 34 Мархаттан килограмм, 5 оҕо баран 5 кытынна класс, Васильев Ваня, Теннов бастакы Сергей, миэстэ. Афанасьев Неофадий диэн Афоня ырыалары 34 көрөөччүлэргэ килограмм, кыр оҕолорбут кэлэн уһуллуохтаахтар. Ону оҥолу бүтэр курдук бэлэмнэни. Көрөөччүлэринэн Захар Григорьев биһирэнэн сыаналаах бириис 11 класс туттулар уонна бэйэтин ыйааһыныгар Республикатааҕы академик Ларионов аатынан инники хардыы научно-практическай конференцияҕа биһиги оскуолаттан ахсыс кылаас үөрэнээччитэ Николаев Люда «Игровое ситуационное тестирование. Дочки матери» диэн темалаах үлэтинэн кыттан, «Педагогика и психология» секцияҕа бастакы миэстэ буолла. Салайааччыта математика учуутала Иванова Софья Афанасьевна. Хатыҥчааны телестудияҕа Костялыын үлэлээбитим үһүс сыла буолла. Кыра кылаастарга Костя араас биэриилэргэ уһулларын сэргээн көрөөччүбүн. Кини үөрэн-көтөн чаҕылыйан, лоп-бааччы чуолкайдык саҥаран наһаа үчүгэйдик көстөөччү. Билигин Костя бэйэтин кыаҕын араастаан холонон көрөр. Киинэҕэ уһулларын, хаһыакка суруйарын таһынан, былырыын дьиэ кэргэн сылыгар сонун тема булан, элбэх оҕолоох Кировка олорор Ивановтар тустарынан очерк оҥорон Саха Республикатын радиота тэрийбит Туллукчаан конкурсугар миэстэлэспитэ. Владивосток куорат океан лааҕырыгар сынньанан кэлбитэ. Костя, океан лааҕыр туһунан баһаалыста кэпсииргэр көрдөһөбүн. Оттон тоҕо ити Ивановтар диэн ыаллартан интервью ыллыҥ диэтэххэ, кинилэр элбэх оҕолоохтор уонна өссө эбии приюттан икки оҕону ииттэ ылбыттар этилэр. Ону сөҕөн мин интервью ылтым уонна ол ылан баран куоракка Туллукчаан диэн куонкуруска ыыппыппыт. Онно номинация түбэстиҥ диэбиттэрэ уонна куоракка тиийбитим бастакы күнүгэр семинар, викторина уонна радио уонна телевидение хайдах хаҥараргын билсиһиннэрбиттэрэ. Онтон иккис күнүгэр наҕараада туттарыыта буолбута. Онно миэхэ МП3 уонна Владивосток куоракка океаҥҥа баран сынньанан кэлэргэр диэн путевка биэрбиттэрэ. Өссө НВК-ҕа уһулбуттара уонна Эхо столицы корреспондена кэлэн туох интервью ылбыта миигиттэн уонна ол хассыныгар таххыбыт этэ. Оттон лааҕырым туһунан кэпсээтэххэ, биһиэхэ иһиттэн 15 оҕо этибит. Онно түөрт дружина баарда, Бригантина, Тигренок, Китенок уонна Парус. Онно Бригантина диэн хаамай улахан туохха дружина сылдьыппыт. Сэттис этэрээккэ биир нам Абутов Коля диэн уолу кытта сылдьыбытым. Онтон этэрээккэ 36 оҕо баарда. Онон кружоктар буолаллар. Өссө лидер буоларга туох нааданый диэн семинардары ыыталлар эмиэ. Уонна хаам сөбүлээтим диэн японскай муораһа түөлээһин. Онно утары Япония көстөн турарда уонна аҥарыгар Тихай океаҥҥа тахсар. Икки маҕаһыын баарда, биирэ аһылык киэнэ бу бииргэ сувенирдар атыылыыллар уонна бу эһээбэр футболка атыылаһан аҕалбытым. Уонна бу чааккы, уонна бу лааҕырдан дружиналара бааллар, кубик. Оттон уонна үчүгэйдик сынньанан кэллим уонна өссө элбэх. Оҕолор кытта билсистим, элбэҕи биллим-көрдүм уонна сири дойдуну көрдүм главное. Бүттэ. Костя, мин биирдэ даҕаны киинэҕэ уһуллан көрө иликпин. Эн элбэх киинэҕэ уһулуннуҥ. Ол киинэҕэ уһулларга туох ыарахаттары көрүстүҥ? Онто ыарахаттара диэн оруолга киириэххин наада. Ол киһи холобура оруолун толороон уонна ол киһи оруолун ылыныахтааххын бээҕэр. Хаамай ыарахан ол дии саныыбын. Туох ситиһиилээххин кэпсии түс эрэ. Мин ситиһиилэрим диэн начальнай кылааска сылдьан хаста даҕаны лучшая мужская роль буолбутум. Уонна биир сүтүктэн киинэбит оскуола иһинээҥҥи фестивальга лучший, лучший фильм года буолбута. Уонна Амма Аччыгыйа Амма Аччыгыйын Сааскы кэм диэн тугунан киинэ уһулбуппут. Аҕалаах үчүгэй даҕаны диэн. Ол Кэскил уонна Саха сирин хаһыатыгар хаһыатын конкурсугар бастыҥ миэстэ буолбута. Онно хаһыакка таһаарбыттара. Дьэ уонна бу 2008 сылга ол Владивосток куоракка океаҥҥа сынньанан кэллим. Шумкада. Алтоннах. Кыргыттар, үтүө күнүнэн. Здравствуйте. Костя Васильев диэн кимин билэҕит? Билэбит. Туох хоһуллааччыны? Хатынчан телестудия. Онно киинэ уһуллааччы, көрөөччүбүт. Мин сайын бииргэ оонньооччум кини кини биһигитин шоу оонньооччу уонна билиспиэттэччи. Здравствуйте. Костя Васильев диэн кимин билэҕит? Костя Васильев диэн били телестудияҕа хатыҥсаана телестудияҕа оонньуур оҕону этэ. Билэ, билэ. Ону хас да киинэҕэ уһуллубутун көрдүм. Уонна хаһан эрэ аан бастаан иҥин быһыылаах этэ. Эһэтин иҥин кытта уһуллубут. Сүтүк диэҥҥэ диэн киинэ киинэни көрбүттээхпин. Уонна оттон мин эмиэ кини кытта эмиэ оонньоспутум. Виктория Григорьевна, здравствуйте. Здравствуйте. Костялын сайын бииргэ киинэҕэ уһуллубуппут иккиэн сүрүн геройдарга. Ээ, хайа уһуллан бөҕө бу. Онно Костя партнер быһыытынан хайдаҕый? Оо, дьэ Васильев Костя, дьэ, үрдүк таһымнаах партнер диэммин наһаа бэйэм халлаһан ыыһан-ыыһа билэспитим ол киинэ уһулларбын. Дьэ, кинилэртэн уонна те Васильев Васильев Василий Михайлович уонна наһаа опыттаах эҥин артыыстары тустарынан опсайынан инньэ гынан дьэ халлаһа-аллаһа билэһэн бараммын дьэ кинилэртэн хаалбат буола сатаан дьэ иһин уһуллубутум. Наһаа оннук кинилэр түргэн баайытык оруолга киирэллэр эбит, образтарын үчүгэй баайытык арыйаллар. Ол кинилэргэ тэҥнэһэ сатаан тэһин киинэбит үчүгэй соҕус буолбута дии саныыбын. Онно Васильев Костя мин урут балыһа сытарынан уруккуттан билэбин. Ону кини буоллаҕына тыыл быччаҕа кыра балыстарын көрбөт ээ. Кини буоллаҕына балтатын, бырааттарын наһаа үчүгдүк көрөөччү-истээччи. Ол иһин уонна упсанан үчүгэй баай майгылаах оҕо дии саныыбын. Матрена Ильинична, эн Хатыҥчаана биэриилэрин көрөөччүгүн да? Ээ, хайа Хатыҥчаананы дьэ көтүппэппин, мэлдьи көрөбүн, кэтэһиилээх передача. Костя Васильев диэн кимин билэҕин? Хайа билиэм суоҕа дуо, Костя Васильева тохсус кылаас үөрэнээччитэ. Кини мэлдьи Хатыҥчаанада ыстудияҕа уһуллар, арааһынай киинэлэргэ көстөр, ынырык үчүгэйдик оонньуур, дьэ үүнэн иһэр ыччат. Ыччатынан мин ааҕабын. Наһаа үчүгэй оҕо, наһаа үчүгэйдик оонньуур. Өссө даҕаны, өссө даҕаны бу кэннэ-кэннэ устубуттара диэбиттэрэ, ону көрөөрүгүн ото кэтэһэ атыыбын даҕаны. Хас бу пятницаҕа, ханнык пятницаҕа көрдөрөллөрө буолла диэн кэтэһэбин өрүү. Уонна оттон ити уолу уопсайынан наһаа үчүгэйдик оонньуур. Отой Иһин ото тохсус кылаас оҕото диэтэххэ иһин обургу оҕо буоллаҕа дии. Уоннан баран наһаа артичнай көрүҥнээх уол. Онон инникитин даҕаны өссө уста, өссө сайыннара, сайыннара тураллара буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ дии саныыбын. Бэйэм санаам. Кэҥ оҕолор, чай бэлэм киирэн чэйдиэххэ. Бардыбыт. Мама, эбии отору барар буолуҥ. Ээ, кырдьык тоҕо, баспытааталларга туох туохтара, аны уонна көҥүллүөхтэрэ суоҕа. Аны ийэҕит манна олоруоҕа. Ыксаабакка, тиэтэйбэккэ үөрэниҥ. Сережа экзаменнарын кыта сотору-сотору ийэҕитигэр кэлэн көмөлөһөр буолуо. Мин оройуон оройуоҥҥа балыыһаҕа киирэн атахпын эмтэтиэм. Ты Сережа, ты хойутаатыбыт буолла. Да Данил, би мама туман олордубут кармахтан. Би манна кэлэн көмөлөһө дьахпыт. Не, баһыыба дии. Да баһыыба. Костя, эн Хатыҥчаана телестудияҕа үлэлииргэр кимнээҕи холобур оҥостооччугунуй? Холобур оҥостуом этэ Хатыҥчаана телестудия хаамай өр үлэлээбит Миша Иванову. Оннооҕор били оскуола тоҕуһун сылыгар уон чаас тохтолоһу үлэлээбит иһэ олус сөхпүтүм мин. Кырдьыктаан Миша наһаа обязательнай уонна эппиэтинэстээх баҕайы этэ. Оттон уонна Лора Алексееваны биһигиниттэн эбэһээт холобурулааччыбыт Лора хаһан даҕаны интервьюларыгар кыбыстааччыта суох. Лоралаах Женя наһаа фотогеничнай баҕайы буолааччылар. Особенно Лораны биһиги холобур оҥостобут. Оттон уонна эппитин курдук Женя Иванов кини лоп-бааччы хаҥаран иһин оҕолор даҕаны кырдьаҕастар даҕаны олус сөбүлээччилэр. Женя элбэх киинэ уһуллубута, Уонна хаста даҕаны лучший актер года буолбута. Биһиги Хатыҥчаан телестудияҕа Женялыын бииргэ үлэлии киирбиппит. Билигин Женя Нам филиалыгар үөрэнэр буолан отой бокуойа суох, ол иһин быйыл кыайан уһуллубат. Хатыҥчаана телестудияҕа элбэх ыалдьыт кэлэн уһуллубута. Онно эн кимнээҕи ордук өйдөөн хааллыҥ? Александр Михайлович Лобок, психологическай наука доктора, Иккитин ноутбуктан кэлэһэ Үрүтүөһэ боппуруос билбитигэр биһи Женалыын хатаан нууччалыы хаҥарбакка кыбыстаммат буолбуппут ээ. Хатайан уонна Лора Хатыҥчаанан телестудияны түһэн биэрбэккэ эппиэттэспиккит дии. Биһи Лоралыын эмиэ наһаа долгуйбуппут ээ. Оттон уонна Саха Республикатын президенэ Вячеслав Штыров кэлэһэ долгутуулаах этэ. Өйдүүгүн да Лора Вячеслав Штыровтан интервьюларыгар отой долгуйбатаҕа дии. Отаха да долгуйуһуой долгуйар бу, ол гынан маан долгуйбутун биллэрбэт. Ол иһин үчүгэй дьиктэ буолар буолла. Онну били саха саарыннара кэлэ сылдьыбыттарын умуннум дии. Августина Филиппова. Онно улуу асчыт били Иннокентий Тарбахов. Уонна өйдүүгүн да эн Виктор Ноговицынтан уонна Леонид Ивановтан интервью ылбыккын? Өйдүүбүн. Онно наһаа долгуйбутум гынамаан, кинилэр долгуйалларын көрөммөн, оттон долгуйбакка үлэлээбитим. Костя, эн быйыл тохсус кылааска үөрэнэҕин, аны икки сылын оскуолаҕын бүтэрэҕин. Эн инникигэр туох былааннааххыный уонна ким буолуоххун баҕараҕыный? Оттон мин кырабыттан артыыс буолуохпун баҕарам. Экзамен уонна ЭГЭ быһаарар буоллаҕа. Баҕар атын үөрэххэ киирэн хаалыам. Хатыҥчаана телестудияҕа бииргэ үлэлиир киһим Костя Васильев туһунан биэрии оҥоруохпун баҕаран, кини маҥнайгы ситиһиилэрин билэ-көрө сылдьабын. Костя телестудияҕа үлэлээбитэ, араас дьоннуун алтыһа үөрэммитэ, билбитин-көрбүтүн дьоҥҥо тиэрдэр дьоҕура сайдыбыта бэйэтигэр туһалаах буолуон саарбахтаабаппын. Костя эн ситиһиилэргиттэн мэйиҥ эргийбэккэ, сүрэҕиҥ сөбүлүүрүнэн үлэлиириҥ үчүгэй түмүктэрдээх буоллуннар диэн телестудияҕа бииргэ үлэлиир оҕолоруҥ ааттарыттан баҕарабын. Баһыыбар.